Mae Cylch Meithrin Hermon yn mynd ar daith heddiw. Mae'r plant wedi dod i weld y mart. Yn y mart, mae defaid yn cael ei gwerthu. Edrycha, mae defaid yn cyrraedd y mart. Sawl dafad sydd yma? Beth am gyfri? 1 dafad, 2 ddafad, 3, 4, o dia! Mae'n anodd ei cyfri. Mae llawer o ddefaid yn y mart. Mae hi'n amser gwerthu'r defaid. Beth am wylio? 60. Mae'r arwerthwr yn siarad yn gyflym wrth iddo werthu'r defaid. Alli di siarad yn gyflym fel hyn? Jack Morgan yn rhywbeth. Mae'r plant wedi cael llawer o hwyl yn gweld y defaid a dysgu am y mart defaid. Bore gwahanol i blant Cylch Meithrin Hermon. I ble awn nhw nesaf?